Пирӗн ентеш Алексей Соловьев кикбоксинг спортӗнче тӗнче шайӗнче ултӑ хут ҫӗнтернӗ. Вӑл паян та чемпион ятне ҫӳллӗ шая тытса пырать. Ҫамрӑк ӑрӑва спортпа туслашма пулӑшать. Кикбоксинг енӗпе республикӑра ҫулсеренех тӗрлӗ ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшӑва ҫӗнтерӳ ҫулӗпе ярӑмпа йӗркеленӗ. Вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пырас, сывлӑха ҫирӗплетес тӗллев лартнӑ пулсан спортпа туслашмалла, тет тӗнче чемпионӗ Алексей Соловьев. Республикӑра кикбоксинга шӑпӑрлансем те юратаҫҫӗ иккен. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем йышлӑ – 70-ӗн. Ӳсӗмпе 14 ҫул таран. Паттӑр чемпион Йӗпреҫ, Шупашкар, Ҫӗньял спортсменӗсене лайӑх хатӗрленӗшӗн мухтать. Кунта тренерсен тӳпи пысӑк. Хӗрачасем те арҫын ачасенчен кая мар. Эпир паян соревнованине килнӗ. Манӑн ывӑл Кирилл кикбоксингпа заниматься тӑвать. Вӑл ҫулталӑк патне яхӑн унта ҫӳрет. Ывӑла килӗшет ҫӳреме. Вӑл унта нумай движенисем вӗреннӗ, нумай приемсене пӗлет. Килте тоже дополнительно заниматься тӑвать. Кикбоксинг лайт-контакт, бокс лайт-контакт икӗ ӑмӑрту тӗсӗнче вӑй виҫекенсен хӗрӳ тупӑшӑвне ашшӗ-амӑшӗ куҫ илмесӗр сӑнать. Ачана ҫӗнтерӳ ҫулне такӑрлатма пулӑшать. Урӑм-сурӑм чӗрре кӗрекен шӑпӑрлана тытӑҫма вӗрентме хӑрамалла мар. Вӗсем малашне хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне хытарма, хӑйсене алӑра тытма хӑнӑхаҫҫӗ, тет Алексей Соловьев. Ҫӗнтерӳ ҫулӗпе ярӑмпа иртекен тепӗр тупӑшу Республика кунӗнче ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Игорь Зверев.